nombono kaZandile ma uyakhala etilongweni nombono kaZandile ma uyakhala etilongweni uthi namanje isigwebo sakhe ngathi asikakaphumi sadeze khulunywa ngokuvelayo phakathi komhlaba ukuzamazama izinto ngathi ziyashintshana icala lakhe sevele lagoqa labeko uZandile uyakhala etilongweni uthi yena iPhalamende akalazi nanokuthi ingake phela nje umlilo lo abamkhombisa wona wawubhubha akawazi nalokuthi wawuqhamuke bathatha ubaba emgaqweni bamfaka ePhalamende ngathi uyena oshisa iPhalamende unimeni weswengini nombono kaZandile ma uyakhala etilongweni sengathi kugoqa ngendle emnyama impela uqobo lwayo thatha yena omnyama bengiyeke kuthatha omhlophe kuthiwa uyena oshisa iPhalamende nalokho kuphethe ukugotshwa komnyama engathi sigotshwa sonke hayi uZandile kuphela nombono kaZandile ma uyakhala etilongweni